To kardom Karbi arat do-an aphan, East West Dima Hasao Karbi do-an aphan sitame nelitum 26 nong Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong adangthepi APHLC klembang do-an ahin pen sitame neli ahin pen te choningridetlo, ba pachinidetlo. Lasi nanglitum ahokpet abang non kedamtang tarik 4, ilitum kedamtang tarik 26 a-vote kejok pen ke non kedamtang tarik 4 ilitum laso angthek abang kechelonglo. Je Karbi Anglong arat ahokpet Hemprek kangchir ma, ingchirche ma, Hemprek aning hang ma, hanghe ma, lapen khei chinghon ma, chinghonhe ma, longri chinghon ma, chinghonhe ma, laso angthek ke nangklang-etlo. Laso angthek nangkeklang pen ke nelitum 26 nong Duarbagori ahin pen chot kali, Karbi Anglong arat do-an, khei aphan kechinghon, longri aphan chinghon, Hemprek aphan aning kehang atum an abang ke BJP atum kehai puke ning ingsamdunde. Nelitum chot kali, penang an Karbi Anglong arat atum je ilitum rat chari asong along nangsundunde atum sitame aning duklo. Pini APHLC kerem pen ajoine an choche abang nini thom an choche atum ta dolo. Lapen ke adhek atum abang ke kechiru charnap lok atum ta dolo. Kopi pulo pote lake ning duk alam. Kopi pusi ning duk nangkok pote, ilitum kedamtang an ko-an ane keduk kesung kepho nang anpar sitame non an ilitum ako kechar, laso keduk kesung kesarsi thu nangjilang pu laso angdeng ta nangleroklo. Lasi neli kepudanji abang ke lalo, ilitum jongsi akehai J I sir aphan chopaidun thekser asonte, ilitum akemang a-Hemprek long ma longle ma, ba vanji ma vanve ma sitame ilitum chinidakji pulo. Pen ako chinidaklo non abang ke. Jongsi ilitum chopaidun thekser pu asonte, non central along party alanglitum majority kevangve ajoine NDA government pen lapen ke hala India Alliance atum sitame hangjo hanghailo, pini arni ta government form thekthe. Sitame ilitum jongsi chopaidun thekser pu asonte ilitum ladak Hemprek kehang do joike pen ilitum avarsai longji pulo. Sitame laso avarsai nangkipipedet APHLC a-leader nelitum asar J I Kathar aphan kipipedet ke komatlo pote, non penang an APHLC aphan vote nangjokdunde atum henlo. Khei hoturlo, lapen ke longri hoturlo, Hemprek hoturlo pusi jongnom nangkokpo. Lasi non dhui ilitum aphan arnam nangpilo, apor, Hemprek kehangdun apor nangpilo. Sitame laso apor komatsi chepahingno pote, lake ili Karbi Anglong arat atum penang an la BJP along vote kejokdun, Congress along vote kejokdun, BJP along vote kejokdun atum hen. Neli gute atum aphan pupe, sitame APHLC aphan vote nangjokdunde atum aphan an arat atum abang ke Hemprek nangchedondunde angtheklo. Lasi non ilitum kopilo ning kethedam, Amarsing Tisso kehai pu pen nangtum penang an atum bom pangbomlo. Bom pangbom lake Karbi akhei kevirlo korni pu tong ning cheparong aphan tong nangtum bom kepangbom ma, ning ke-arong ma, hor ok kechom ma, nanglitum kelun kekan ma, laso aputhak abang charjudam sinang. Pini Assam along Gaurav Gogoi aphan kepahai abang Assam asor chechini je Gaurav Gogoi ke state along chot kali, central along anta arjap damthip alang ke. Assam arat aduk, keduk kesung chinisi alangli ke central along anta arjapdunthip si ha cabinet meeting along anta alanglitum sisongdunlo. Parliamentary along anta alanglitum sisong, alang sisongpi arjapdunthiplo. Lasi Assam asor ning singsampik ajoine si Gaurav Gogoi aphan kepahaivek nangji lagi le ipran imui le damlap sita ponsi bang Assam asor bang simi tang bang si bang pahaidet. Sitame ilitum Karbi Anglong arat atum abang ke pini Amarsing Tisso aphan kepahai atum abang ke lake alanglitum ke chiklo arni aphan ta chininedetlo. Laso kangting kethang ta chininedetlo. Laso ajoine si Amarsing Tisso aphan kepahailo. Amarsing Tisso kopilo klem thekpo parliament lo. Nang Hindi English tong kethek ret ma, ma nang aron tong kethek ret ma, ma angthin tong kethek ret ma, thangta ave, chikim ave. Nang lam sitame keningje aphan nang Hindi English ta varchenche. Thekthe. Lapen ke nang aron atang ta thekthe. Nang Hindi English varchen puvoiphit Sitame nang aron atang thekthe pute kopulo hadak lam ningjedunpo. Pen hadak nang chinthe chet ate lam keningjedun ta, nangphan alomso apor nangpipo, ingni noi, ingni noi pu nangpupo, ingnidunpo ma? Laso abang le ta nai. Ne keningje dolang, ne laso alam keningje pajutlang pu. Haladak parliament along sitame chidebate dun thek nangji. La-an angdeng. Sitame non abangke Amarsing Tisso aphan abangke lake kepahaidun jongjonglo lake. Ilitum ke chitherak meme. Non pini Karbi Anglong arat aphan Bihari atum, Bengali atum nangkangnek choilo. Aphong aphong, abatai batai sitame Karbi atum ke MP ke kangvai punon, MLA kangvai punon sitame, lapen ke EM, CEM kangvai punon sitame, kethekthe nei nei atum aphan, kekle khei kechinghon he atum aphan, kechinine nei nei atum aphansi chingvairo. Ladak pen abangsi bang Bengali, Bihari atum ke nangkangnekdun choiloklo ilitum aphan. Kopi pulo pulote Karbi atum kethek la-an avelo ma? Latum heno ma ke Karbi atum kethek kere pu kechikrong atum ma pu abang nangkangnek choi choilo. Lasi methang masi therak meme. Lasi non ilitum kedamtang PGR VGR longle alam ta dolo. Laso PGR VGR longle non uthai unji ma, tharle unji ma? Labang ilitum Karbi Anglong arat langdun ding sene. Kedamtang abang ke to alanglitum chechaklo, tharle pupu. Sitame election nangtebok het ajoine si tharle un-edetlo. Hadak police force, army, military do-un nangji apotsi suluk sodak dokok tahai. Laso apotsi non election apor ke army ta avelo, police, CRPF ta komdetji, laso apotsi tharleledetlo. Sitame election detlo te tharlepo pu. Non langdun sene tharlele. Haladak chot kali. Non Uttar Purbi along ason, Inghan adong Bokajan along ason, lapen ke dak railway colony Diphu along sitame, lahai ke order dodong dodong pen sitame ketharle unji ma un-e ma, ladak ilitum chethekdam longpo. Lasi ilitum kechini nangji abang ke lalo, Karbi Anglong arat kevangjilang an abang ke ilitum luledet nangpo. Tangka maha langledet nangpo. Lasi non abang ke itum Karbi Anglong arat atum abang ke neli hala APHLC aphan vote nangkejokdunvek atum aphan neli sorsar dam tungte. Halatum aphan ke nelitum ahin pen ke arnam si nangcherapdunlo pu ansi nelitum abang ke mat jongdamlo. APHLC aphan vote nangjokdun. Sitame la APHLC aphan vote nangjokdunde, nangkangnekdun choi pen, ilitum aphan kerem pen nangkering atum abang ke lake amethang methang si kechipavir pu angthek kechipaklang lake. Lasi non ilitum thekdam longlo, khei kesung ke kepajokji, kepajokji abang ke lake arnam anvetlo non abang ke. Kopi tong nangrapdun thekji ne. Ilitum Arleng hiyan a-leader, non council kedo leader ta ho, MP, MLA pu atum abang ke lake ilitum kechojeng bat jir ta nangrapdun thektelo non khei kesung ke. Lasi ilitum kechinidam nangji abang ke, emethang kechokche konatlo, labang ritar dam nangji. Pen ako isi abang neli ke aning choningri kangtung ke lalo, angtan kechongdat dam atum aphan. Neli alanglitum aphan social media along nangketokdun, pe pajume pepek nang. La social media along nanghangdun jojo chot ke kam ruri. Pen laso nanglitum aphan social media along nangpost dunri, nangningjedunri aphan kali, nanglitum ning oiri. Sitame nanglitum abang ke ahokpet abang ke election ahut nanglitum ador kedo a-vote abang nanglitum chepanahok hede nangji pulo. Athema non nelitum theklonglo, Bengal pen, Bihar pen sitame Karbi Anglong along kedo Bihari atum, Karbi Anglong along kedo West Bengal a-Bengali atum election aroi ke Karbi Anglong chevangjap pensi vote nangchejokdun. Ante ili Karbi atum kopi apotsi angtan chongdat dam atum, je nanglitum vang pen Karbi Anglong arat aphan je leader kangvai ahut, ilitum kopi apotsi nanglitum ador kedo vote ipakvet ta nangchejokdundedet ma? Hala abang nelitum APHLC pen ningduklo. Athema nanglitum jongsi la ipakvet a-vote pen sitame nangcherapdun pu asonte ilitum abang ajakong do muchot meme. Pen nanglitum ajirpi jirpo do, adon ram do. Nanglitum sitame halaso ahut vang pen nangchingki nangchethandunte, hoito ilitum haidet ta meme. Ba remdet pusitame ining kangsam dam dokok, ke-un si ke-un-elo pu. Sitame non abang ke nanglitum ongdung angtan kechongdat dam atum, nanglitum kopi keduk kesung lone sitame nangchinidundedetlo. Sitame nanglitum thang keduk kesung avepin pensi vote nangchejokdunde pute labang ke isi nanglitum khei kachinghon angthek ta avedetlo, longri kachinghon angthek ta avedetlo, lapen nanglitum Hemprek kehang along nangchedondun sitame angthek avedetlo. Lasi kevangjilang an abang ke nanglitum aphan choningri parlo, angtan kechongdat dam a-Karbi atum aphan an sitame nanglitum election apor lote chevang pen nanglitum a-vote ipak vet pen sitame nangkechejokdunji aphansi nangtum aphan choningrilo. Angtan kedo kechongdat dam a-Karbi aphan anta. Lasi nanglitum ning oiri, lake nelitum nangkechoningri nanglitum aphan nangkelang un-e puta kali, pini nangkesorsar morsar bonta kali, muthe alam si kechethan dam, lasi kevangjilang an election ke nanglitum vote nangchejokdun tu. Lasi kejutsi neli kechoningri ke lalo, ilitum non BJP along kedo atum an sitame, ba Congress along kedo an sitame, nanglitum vang pen vote nangchejokdun nangji, kevangjilang an election ahut ke. Lasi non BJP Karbi Anglong along non dak kedodun, nangkedodun atum an sitame, nanglitum ning chirui pen kevangjilang election abangke nanglitum nangcherap nangchetongdunpo pusi ning thelo. Lapen ke non kedamtang election along nangchepaduk atum aphan an sitame nanglitum aphan ning thelo, nanglitum dothippo, ansose si nangchesongdunpo pusi ning thelo. Nanglitum mathari, ilitum aphan arnam nangrapji, lapen nelitum leader atum anta kekatji aphan kekat ke, lasi non central along sitame alangtum kachepindak ajoine pini majority vangve. Lasi Karbi Anglong BJP ta chepindakpi. Laso apotsi mo arni ke ilitum aphan arnam nang atovar nangpiji. Laso apor itum chonghong sinang, nelitum leader do-an sitame APHLC klembang atum an sitame nelitum kat ke dothipji, nanglitum ning biri, lasi sonda chak si nangtum ta ning ithip pen dothip tu pusi choningrilo, kardom.